Онтон бу соторутааҕыта IT-парк иһинэн эдэр специалистэр акселератор диэн программанан үлэлэрин саҕалаатылар. Бу түүн сарсыарда биһиэхэ бу туһунан сиһилии кэпсии кэллилэр. B8 акселератор трекер тэрийээччитэ Петр Яковлев уонна Ранга бырайыак көҕүлээччитэ Петр Лукачевскай. Үтүө сарсыарданна. Аха, дьэ уолаттар бэйэҕит тускутунан кэпсээҥ эрэ. Мен буллаҕына 2018 сыллаахха ФЭИны бүтэрбитим СВФУга уонна специальноһым международный менеджмент диэн буолар. Уонна билигин бу трекер диэн үлэҕэ B8 акселератор иһигэр үлэлии сылдьабын. Ону салгыы трекер диэн тугун билиһиннэриэҕим. Онтон үөрэммитин ыраатта диэхэ саһам уже тут буолла. Онно канан уже онно маны үлээбитим элбэх. Последнее место работы диэхэ туох МТС үлээбитим. Дьэ бу трекер уонна акселератор диэн туох тылларый бу? Маны быһаарыахха эрэ. Дьэ, акселератор диэн ис-иһигэр киирдэххинэ английскайтан тылбаһа түргэтэн биэрии диэн буолар. Бу акселератор программатыгар биһиги үс ый иһигэр аҕыс команданы набордан, бу Петр биир команда буолар, ол аҕыстан биһиги ити үс ый иһигэр сыл иһигэр үлэлиэхтээх үлэлэрин, сыалларын-соруктарын толороллоругар көмөлөһөбүт. Үс ый кэнниттэн кинилэр ким ырынакка тахсар, ким бэйэтин тугун кэҥэтэн биэрэр. Бу үс ый диэн олус кылгас. Олус кылгас. Аны дьэ хайдах үлэлиигитий? Эн командан туһунан кэпсээ эрэ. Биһи командабыт ранга ньааттах, биһи тугу оҥоробут? Фитнес-трекер оҥоробут. Геймификациялаах. Геймификация диэн оонньуу түтүнэн киһи развивайся гынар булаадьа. Оннук гынан оонньуу түтүнэн киһи чилэр буолар эмиэ. Уонна онтубутун үчүгэйдик бардаҕына киһи привычкаланар. Киһи эчиллээн дьон привычкалана, чал постоянно эчиллэр була. Онин целин добивается диэх була. Онон занимайся гынабыт. Биһи үс ый иһинэн сылбыт улахан диэхэп. Этэҥҥэ бардаҕына аныскы сыл дьики уже тохтаабы киэтэ. Атын рыноктарга тахабы киэтэ. Азия, Америка инжики. Интэриэһинэй Онтон дьэ атын командалар туох проектордаахтарый сырдатыы? Тобу аҕыс командаттан хас биирдии проект араас-араас стадияҕа сылдьар. Онон булаҕына холобур Ведроид диэн баҕар истибиккит буолуо көрөөччүлэр робот кэлэн барбыттара биһиэхэ. Вот кинилэр кэпсии сылдьыбыттара, кинилэр буллаҕына эмиэ сүрдээх элбэх улахан толкуйдаахтар, сыаллаахтар, соруктаахтар. Сиһилии уонна биир команданы билиһиннэриэххэ сөп. Ол буллаҕына ол туһунан ол команда туһунан эмиэ олох саҥа буолар кинестетика диэн. Николай диэн көҕүлээччитэ кини инсульт кэнниттэн киһи реабилитация ааһарыгар көмөлөһөр программа. Наһаа үчүгэй дии. Инник сыаллара, соруктара атын сфераҕа барыта араас-араас ынырык үчүгэй командалар. Аны бу команда хас киһи киирэрий? Биир командабытыгар командабыт улаатан иһэр. Амыс кырба акселераторга киирэрбитигэр алты этибит. Билигин уже тоҕус киһи буолла. Уонна биһи республика саха иһигэр баабыт буотах хорох сотрудниктарбыт, юристарбыт иэнин тухта Ижевскайга бааллар. Очоолох онлайн үлэлиигит? Постоянно. Тугунан күн аайы кэпсэтэбит, телефонунан, тугунан скайп диэн баара үчүгэй. Онон манык воочию диэхэ була. Көрсө туран кэстер буолчула. Онто хибээҕит ханнык үөрэҕи бүтэрбиккитий уонна ити бырайыкка хайдах кэлбиккитий? Оттон мин дизайнерга үөрэнэ сылдьытым, юристка үөрэнэ сылдьытым, а так оннук үөрэнэн хайаан баран туха коммерческой сфераҕа барбытым. Как раз таки онно-манна үлэлээбитим, тренеринэн үлэлии сылдьытым БМТС-ка, бизнес-тренеринэн. Онно үлэлии сылдьан туох кэлбитэ, биир мероприятие кэлбитэ, внутренний диэн курдук. Марафон, подготовка к марафону диэн. Онно эчиллэ сылдьан как раз таки идея кэлбитэ. И МТС биһи тохтаабыта внутренний акселерация курдук албыта. Поддержка внутренних проектов диэн. Онтон тахсыбыт Онтон Петр дьэ бэйэн тэрийээччигин барыларын дьэ түмэҥҥин дии. Онтон манна бу көрөөччүлэрбиттэн эдэр ыччат көрө олороро буолуо. Дьэ эһиги кытта үлэлиэн баҕарара буолуо, эмиэ туох эрэ бэйэтэ туспа идеялаах буолуо. Ханна тиийэрий, хайдах заявка биэрэрий? Антоний кэпсээтэххинэ, бастатан туран тэрийээччилэр диэн буллаҕына биһиэхэ үс хаамай главный дьоннор буолаллар. Ити бастакынан технопарк, иккиһинэн буллаҕына Саха сирин венчурнай компанията, уонна үсүһүнэн фонд развития инноваций эмиэ Саха сирин киэнэ. Бу барыта бу хабыс саҥа бастакы акселератор, опцион акселератор диэн киһи толкуйдууругар билэригэр ыарахан. Гынан баран бу олох бастакы опыт буолар, биһиги бастакы боруобалыыбыт уонна эдэр ыччатка эмиэ проектаах, стартаптаах дьоннорго эттэххинэ, бу сайын кэнниттэн күһүн иккис набор буолар акселераторга. Биһи билин бартын боруобалыыбыт, ханнык программа өттүнэн, кими ыҥырарбытын, тугу боруобалыырбытын, ханнык командалары ыҥырарбытын, уонна ини барытын сааһылаан күһүн өссө биир иккис набор буолар. Эһи үлэлии сиргит Ленина. Ленина один, аха. Ленина один. Ача күһүн кэлэн билсиэхтэрин сөп. Күһүн кэлэн билсиэхтэрин сөп. Онно биллэрии барыта бар буолар. Онтон дьэ бу үс ыйден олус кылгасти холобура бу бырайыагыт таһаарарга диэтигитчи билиэн холобура ханнык кэрчиккэ сылдьаҕыный? Билин биһиги уже үс төрт неделянан приложениебытын таарыктаахпыт. Бета-тестирование буолар уонна билигин партнердар көтүһүчэбит. Кореяҕа, Америкаҕа, Кытайга, Японияҕа. Пока статуспут инник диэхэ була. Онтон туох буоллаҕа дии холобура чоҕуна аан дойду таһымыгар эһи тахсарды үлэлиигит. Олус интириэһинэй эбит. Аха, онтон дьэ өссө хамаандаларга ханнык интириэһинэй проекттар баалларый? Онно өссө манна тугу этиэххэ наада. Бастаан ити набор буоларыгар төрдүн аҕыс команда төрдүн аҕыс заявка баар этэ. Онтон биһиги аҕыһы Бу Саха сириттэн. Саха сириттэн. Бу Саха сириттэн төрдүн аҕыс барыта чаҕылхай идеялаах проекттаах дьоннор бааллар этэ. Биһи онтон аҕыһы таламмыт, бу аҕыс саамай чаҕылхайдары талбыппыт. Онно проекттарга холобур аҕаллаххына, билигин биһиэхэ Hooking Wi-Fi диэн бар. Hooking Wi-Fi онно Лой АМС диэннэр бааллар. Эти дьигинэн мээнэ киһи билбэт тоҕо диэтэххинэ кинилэр бэйэлэрэ B2B диэн буолар. Ол аата бизнес to бизнес, бизнестарга кытта үлэлэһэллэр. Мээнэ били киһи эн кэллин да баран атласпаккын. Улахан били компаниялар эрэ бэйэлэрин кытта хайыылараны сиһилии кэпсээтэххинэ Лой АМС диэн чат-бот Чат-бот диэн били киһи ыараха тугу ыараханы заказтыыргар Инстаграмҥа суруйаҕын, ынырык эрэпиэттииллэр. Аны улааны кинилэр ини бартын кылгатан биэрэллэр. Ини курдук проекттар аҕыс баар өссө. Дьэ Петрдар эһиэхэ бу бырайыаккыт өссө даҕаны таһымҥа тахсан сайда турдун диэн баҕарабын.